uno latsegulira ndithu nthawi imene zipani zosiyanasiyana zimene zikupikisana mu chisankho cha 16 September kuti zikhoza kuyamba kuyendayenda napereka mauthenga awo okopa anthu kuti adzavotere. Ndipo chipani cha Malawi Congress chimene chinachonso chinali ndi nthawi yotsekulira nkhani imeneyi ya kukopa anthu kuti adzavotere. Ndipo kumeneko anatambasula manifesto yache. President Dr. Lazarus Makathi Chakwera ndi chipani chimene cha Malawi Congress chinatenga nthawi yawo kuli Lilongwe ku Bingu National Stadium kutambasula kuti kodi iwo zaka zisanu zikubwerazi achite chani kukopa anthu kuti adzavotere zisankho zimene zikubwerazi. Tione mwachidwe chabe kuti kodi President Chakwera anati bwanji, kuti kodi manifesto ya MCP ikuti bwanji. Ndienda kozeka kuchita zaka 5 zikubwerazi zimene ndayika manifesto manifesto yatsopano ndayikamo kuti pa maziko 5 high 5 aja pomwe takhala tikupanga zaka 5 zapitazi, tsopano tikumanga sanamira 5 zotukula miyoyo yathu kuti ipite patsogolo. Sanamira yoyamba manifesto imeneyi ndi food security, kapena kuti chakudya chofikira aliyense. Ndipo ndakonza mapologalamu ndi maprojekti abwino komwe cholinga chake nkuonetsetsa kuti pofika 2030 tikhale dziko lodzidyetsa lokha ndipo njala tikhale tathana nayo. Sanamira yachiwiri manifesto imeneyi ndi job creation, kapena kuti ntchito zokwanira aliyense. Ndipo mmenemu ndayika mfundo zolembera ntchito achinyamata okwana 3 miliyoni mzaka 5 zikubwerazi. Sanamira yachitatu manifesto imeneyi ndi wealth creation, kapena kuti kuchulukitsa chuma chanu. Ndipo mmenemu ndayika mfundo zoti tichulukitse zikhwaya mdziko muno. Mwachitsanzo, pologalamu yosandutsa NIF kukhala banki yothandiza achinyamata ndi azimayi kupeza mpamba wa business yotentha. Komanso muli programu ya 10-10 challenge yomwe idasankha achinyamata ndi azimayi 10,000 omwe atapatsidwe mpamba wa 10 million kwacha aliyense nkumthandiza kupanga business ya serious. Sanamira yachinayi manifesto imeneyi ndi governance reform, kapena kuti kuyendetsa boma mwamakono. Ndipo mmenemu ndayika mapulani angapo, monga pulani yanga yotetsa udindo wa masite CEO ndi kuyambitsa zisankho za mameya m'mizinda mwathu kuti azikhala wokha amene Amalawi awasankha. Ndipo mameya awo akhale ndi mphamvu yotukula mizinda yathu kukhala yamakono. Komanso muli pulani yoti mu kabineti yanga muzikhala achinyamata osachepera 4 amene sanakwane zaka 35, kuti achinyamata mukhale mkati mtika mwenimweni mwakayendetsedwe kaboma. Komanso muli mfundo yopanga restructure office ya president ndi cabinet kuti kukhale anthu othamangitsa zinthu ndi ma digital system osati kumachedwetsa zinthu ndi ma system achikalekale. Sanamira yotsiriza manifesto imeneyi ndi public service delivery, kapena
kuti kulimbikitsa ubwino wa boma ndipo ndayikamo chakwera master plan yomwe ikupatseni maservice atsopano okwana 72 masekta okwana 24 ndi cholinga kuti pofika 2030 mudzamve kuti mukukhala mdziko lomwe lili ndi chikhalidwe chonyadilitsa, chuma chodalirika, komanso maufulu otetezedwa. Maservice 72 amenewa muli mfundo ngati ntchito yoyika ma flashing toilet m'mizinda yathu yonse, m'misika yathu yonse, ma community secondary school wonse ndi ma health facility wonse. Muliso fundo zotsegula tsogolo account ya mwana aliyense wobadwa kuti mumbangire invest deposit ya ndalama 500,000 kwacha mpaka atafike zaka 18 kuti mbadwa umenewu ukhale woyamba m'Malawi muno opanda mphawi olo ni mmodzi yemwe. Muliso fundo zoyika mapologalamu othandiza makolo kulandira training pa nkhani za mental health kuti akhale ndi kuthekera kothandiza achinyamata amene akuvutika ndi mental health m'manyumbamo. Fundo zonse 72 ndaziyala mmenemu kuti tipititse chitukuko chanu patsogolo. Kabuku kapa peji 96 kofotokoza tsatanetsatane wakuti kodi chipani cha Malawi Congress chichite zotani zaka 5 zimene zikubwerazi muchizungu manifesto kuuza kukhwimbi kuuza makamaka khwimbi la anthu limene nasonkhana ndithu ku Bingu National Stadium kumene amaloncha kampeni yawo komanso kuuza anthu zimene achite zaka zimene zikubwerazi. Msumuli wanga anatenga nthawi kuwerenga kabuku ameneko kapa peji 96 nayenso anati ayi ine sinchita kwambiri koma ndingochita moyebula kuti kodi manifesto imeneyi ndayimvetsetsa kuti bwanje, manifesto imeneyi ikutanthauza kuti chani. Msumuli bambo Timothy Kadeda ndi naye pompano tinati tibwere kuno popita mphepo nthawi zinati mangondokhala m'malumu motentha apa tili popita mphepo. Metu machitira nthawi zambiri mafuna kuti tikafika madera osiyanasiyana kuti ndithu tikaone zomwe zikuchitika ndipo pamene tayima pano ndi pafupi ndi bridge ali Kangala. Tikapita kwinako ndi chakumikuyu koma kwinako ndi kwa Ajali. Chifukwa tayima pano kuti ayi tizumule. Wafuna kuzakale kuti amati mfumu ikayankhula sumafunanso kuti uyankhule. Chifukwa mfumu ya dziko inayankhula kutambasula makamaka manifesto ya chipani chimene cha MCP. Muli zambiri zomwe zafotokozedwa zoti siliwenaso tizibwereze chifukwa zimenezi zomwe zafotokozedwa mwa tsatane kunena kuti ndi manifesto yomwe ndithu ikufotokoza bwinobwino kunena kuti kodi ineyo ndikapatsidwanso mandate ina ngati mtsogoleri wa dziko kodi ndipanga za mtundu wanji zaka zina 5 zomwe zikubwerazi. Utatione nzambiri zomwe zatambasuliridwa ndeti mazatseka ulendo wina kuti ena ake akuti pofuna kukopa anthu nkumanena kuti ayi ine ndikamadzalandira salary yanga hafu ndidzapereka kuna konzikaenda kwa pasi akuna konzikaenda ndezi ndaki zomadabwitsa kuti funso nkumati mmene malandira dzimamiliyoni zochuluka mmene munali mkulu wa banki yakulu mdziko muno malandira ndithu dzindalama bambo chizungu amati obscene salary kunalibe kudula hafu manyeme yako ndani komanso by the way sikuti salary ya president imakhala yoti yayikulu kwambiri sikuti imakhala yayikulu kwambiri ndikumadabwa kuti mmene malandira dzindalama zambiri simunalingalire zoti mudzikanyema salary eyo yayi koma ifoti mukufuna mpando ndere mukane kuti mudzikanyema salary ndeni maseka kuti koma anthu ena kuyankhula kwawo zimavuta mmene munali governor kuti munyeme salary zimasalary zitali dzindalama zochuluka ndiye mukanyeme apa chabwino. Manifesto mene aitambasula ndi manifesto patsachidi kwambiri muli zambiri zomwe zakambidwa zambiri zona kuti zikukhudza magawo osiyanasiyana a dziko lathuli kodi dziko likuti lipite patsogolo tipange chani ndiye kuti ma policies amene akhazikitsa amene cholinga chakafuna kuti moyo wa Malawi ukhale ukusinthika ukhoza ndivomereza kuti tikazumula kwambiri for the past 5 years kwachitika zambiri tikakamakani okhuza ndi infrastructure development kwachitika zambiri
tikakamba nkhani yofika ma sectors osiyana kuti panopa amene achinyamata amene akuchita bwino msukulu zawo akapambana kupita makoleji sakuti asonkhawa kuti ndikasowerekera school fees ndi zina zotero. About 32,000 achinyamata ndithu osewa zikuwathekera kuti apeza ngongole zoti akachite machani maphunziro. Ndiyo kati unika manifesto imene ndi manifesto yopatsa chidwi kwambiri yona kuti chomwe ndikhuza kwambiri akukamba kwambiri zokhuzana kwambiri zokamfikira munthu wakumudzi kuona kuti moyo wake economic wise usinthike. Moyo uchokale moyo onera kuti aliyense adzikhala ndithu omamva kukoma kumati azizinyadira kuti ine panopa ndine Malawi ndimakhala mdziko la Malawi ndipo zonse zikuyenda bwino. Kuti tione pali nkhani yonera kuti kupanga create wealth creation ndi chimodzi zomwe boma lacha kwalakhali kuti likuzifotokoza kuti ife tikufuna kuti tizitukukira limodzi. Chizungu chake amati prospering together komanso wealth creation munjira zosiyanasiyana kuti one tipange create ntchito akamba pozona kuti in the next 5 years kupangidwe create ntchito almost 2.8 million. Ambiri amakamba zimene zitheka bwanji iyayi ali ndindo ndimeko zomwe zikhazikitsa zomwe cholinga chake afuna kuti ndithu mwayi wa ntchito imene uchitike. Tukamba panopo tatione tikamakamba nkhani ya infrastructure kumene kuchaka kuti kula malo ambiri amene akugwira ntchito inu nine takhala tikuyenda misewu imene ikulimidwira ma structures zosiyanasiyana amene akupangidwa posiyana tinaenda msukulu zosiyanasiyana sukulu zawo kanjenjede tinakaponda ku Domasi tinapita ku Mubasi tinakaponda ka University of Malawi yomwe kalekale nkatchedwa kuti Chancellor College kumene kucha kumangidwa ma structures zosiyanasiyana kumene kucha amene akumanga acha amene acha kulembedwa ntchito ukambeza foreman amene amangana anthu amene acha ukambeza anthu amene amakagwira ntchito meja ya umisiri akumanga zomangamanga zosiyanasiyana. It's part of ntchito zomwe ndithu zikambidwa kuti zikhala zikutani kodi zikupangidwa create chizungati kuti kupanga create kapena kuzilenga ntchito zimeza ndi akunena kuti nzotheka kuti in the next 5 years tikhaita panga ntchito almost 2.8 million. Ndezi pasanzo zomwe ndafotokoza zija tango kamba nkhani ya misewu tango kamba nkhani ena kuti kumangidwa ma health centers osiyanasiyana akufuna kuti urgent kilometer ngana kuti every 5 kilometers kuzikhala kuti kwamangidwa chipatala zipatala zimene zikamamangidwa kuzifunika anthu otani anthu ogwira ntchito. Now ukhoza kuti these are some of the tinutsu chabe tomwe tafotokozedwa mu manifesto manager ndipo Saname inali one of the best launches yomwe sindikuziwa kuti ena akamabwera mbuyomo zathera bwanji chifukwa you do see kuti Bingu National Stadium inadzaza. It was a colorful event and even the presentation of manifesto inaliona kuti powerful very attractive ina kuti ngakhala anthu ambiri na umvaniswe ndine mabwekera kuti koma apuli anachena kuchena kuchakona kuti chomwe akapereka kwa Malawi icho ndi chinthu chogwirika ndi chinthu chabwino mmene muchamo akamba zoti amayi sona onse akhaini mwaona kuti adi afuna amayi ndi achinyamata okwana almost 10,000 amene wakhaindi kutheka ona kuti aliyesa akhoza makhandi mwaona kuti waja akhoza patsidwa mwayi wangongole about 10 million kuti ambitse ma investment osiyanasiyana. Now ndi makamba nkhani okhuzana ndi 2.8 million jobs azimayi kamene achinyamata amene akakhala kuti akupanga makampani zawo osiyanasiyana akuyambitsa ntchito zosiyanasiyana za malonda amene ajakhaza kulemba anthu ambiri ntchito mwachitsanzo niyo mayabe na mutsegule shop mushomu simzikakhala monokha mufuna anthu oti azikhala mushomu mene mujamo azikagulitsa mufunanso anthu mwina mukhala ndi galimoto imeja mulemba driver oti azipita kumalo osiyanasiyana akatenge katundu ambweretse mu shop. So you can see kuti the creation of ntchito ngati zimezi ndi njira zosiyanasiyana zomwe boma lakhazikitsa. By the way, even in the public sector President Chakwera afotokozapo so kuti every tifuna zionesa kuti ma sectors amakamaka organs boma security agents kumalembedwa achinyamata ochuluka ntchito tikambe kandu ma defense force kandu ma ku immigration kandu ku prison kandu ku police kumene kulembedwa achinyamata ntchito. Now chosangalatsa chona kuti ntchito zomwe amalembedwa anthuwa sizolowera mawindo atikalekale tamangoti abena muli kuti ndi kunyumba munyamuke pano mukambe ntchito madaba kuti kuti zimakhala bwanji. But you can see kuti even ma structure anafotokozapo sochenga akuna kuti tufune tikhazikitse tipange reform maka governance system yathu tionese kuti ma governance systems athu akubwerera mchimake akhale ma governance system ona kuti public sector ikhali yolongosoka isankha public sector yongoti kumangopanga zinthu achidule koma we should also reform the public sector in terms of governance. So khozona kuti akayikonza governance ja kuti even malembedwa ntchito azikhala anormal osangoti wamadzona ndakuti kuti basi mukambe ntchito izikhala the actual process yoti mupange apply mukapanga ma interviews maphunziro anu ndamtundu wanje o maphunziro wando ina ndi ntchito mwalemberayi zikatende kuti mukupanga improve the governance systems yajani za boma. So ikuzona kuti manifesto janena kuti mfumu ikayankhula simafunanso kuti ani kodi ulankhule koma chondipasa njira chomwe chandipasa chidi kwambiri chona kuti mu manifesto muja mwakambidwa aspect inopasa chidi kwambiri akuti akufuna alenge zikhwaya mdziko muno
now ukhozozifunsa kuti kodi zikhwazi zimenezi azilenga bwanji ndio ukhozoona ma project amene pakadali panopa takhala tikuona takhala tikuyenda madosiyana makamaka kuma project aja omwe bungwe la NIFE likutani lukhazikitsa ukhoza kuona mene anthu akuchitira ulimi wanthirira ukhoza kuona anthu mene akuthamangira ndi ma business osiyana inu ndine takhala tikuyenda kumaona kuti munthu naka kuti ndinangopanga ka 78 million just imagine out of munthu atenga ngongole ya NIFE wangopanga 78 million iye amakatcha kuti ka 78 million ngati mungakumbuke bwinobwino amene amatuza zimeja tinati kwa gender kumzimba ndi nakafika ukaronga nakafika tu kurumpi nakafika madera osiyana kandi kumchinji kakwena kulikonse nakaponda kumaona kuti anthu ngongole ya NIFE ija ikusintha miyoyo yawo nkuona sasa kuti nkhani ya NIFE ija sauna tizingo apatsa anthu ngongole akunena kuti bwanji should also focus mankhani ya food security imene ndiyo yambirira makamaka pa manifesto ya Malawi Congress Party mena photos acha kwena akunena kuti dziko lomwe limakhandi chakudya chokwanira ndi dziko lomwe anthu akamakhala nosanga chifukwa utati woni priority number 1 ningane kuza ndi food security akuna ndi makamaka nkhani ya food security tichilimike kwambiri dziko la Malawi samakhala kuti anthu azikhala pempha anthu azikhaona kuti sakutha kugwira ntchito bwinobwino foti ali ndi njala anthu akulephera kugwira ntchito siyana foti ali ndi njala chifukwa panga focus kwambiri pa nkhani ya food security ndi utati uone nkhani ya food security plus nkhani yopanga create zikhwaya dziko muno ikuzakhuzananso ndi bungwe lomwe la NIFE tayendatu madera siyana dziko lino kukaona zomwe NIFE kuchita taonatu anthu akumakuzani kuti ndinabwereka katundu wa 800,000 koma nduma ndikaona bwinobwino ndikagulitsa ndipeza 3 million what does that mean zikhwaya zamba kutani kuti zamba kuchitika takhale tikuyenda mana kuti inetu natenga ngongole mwina natenga matumba 16 a fertilizer wina ukulitsa wina ubereketsa ameja nkumakuza ndikagulitsa ndipeza 40 million zikhwaya zamba kuchitika mdziko muno zikhwaya zimene zijazo 1 apart from kuti zikupangisa kuti anthu akhale kuti ali ndi chakudya chokwanira komanso utationesese ngane kuza ndi chuma pamene ponde kuti ngane kuza ndi chuma kuti dziko muno tikhala ndi chakudya chokwanira komanso chuma chake chikhali chuma kafikira anthu akumudzi sikuti chuma cha anthu ama urban centers kapena kuzomba kapena kumakamaka kuzomba kumwe kunotiri kamwina ndi mblanta mulilongwe iyayi chuma chetu kambaza chuma chomwe chikhale chikumachitika m'madera akumidzi tayendatu kumakafika kwina kwakadewere utali kuzomba tafikatu Palombe tafikatu kamulanje kacholo takafika kuneno anthu kumakuza ndi chimanga chitika gulitsa ena kuza ndipeza 10 million ena ndipeza 20 million ena ndipeza 30 million ena ndipeza ma 5 million ma 6 million ndio osakamba you can imagine kuti nkhani yokuza ndi food security tathana nayo ngati dziko in addition tikulenga zikhwaya ndio kuzokuona kuti zinthu ngati zizi si manifesto yongoti basi poti kubwera chisankho I should present this kwa Malawi akumapa apereka manifesto na kuti ikuchita kale ikugwira kale pansi on the ground it's already being implemented because atione zomwe zafotokozedwa manifesto zambiri zakhazi kuchitika kale nkhani ya job creation amalawa ambiri ochuluka ali pa ntchito nkhani yokuza ndi kuti food security tukamba panopa amalawa ambiri ndi chakudya chokwanira utatione matches tinakumana ma challenges osiyana chosangalatsa chinaso anafotokoza kuti ngati dziko tivomereze tinakumana ndi ma challenges osiyana kunali ng'amba kunali ma disaster osiyana kunali ngozi mdziko muno komanso ngati dziko tinachilimika tinaima ndipo kuima kumene kwathandiza kuti ngati dziko mmene tayima chonchi takhazikitsa ma foundation abwino kapena maziko abwino ona kuti kukubwera kusogoloko the next 5 years ka 10 years kapena 20 years kubwera tikhali foundation major ndiyo khazikika njala tathana nayo komanso ndi zikhwaya zochuluka zikhwaya zimene zikakhati zachuluka kwambiri mdziko munomo ndiye kuti tizithaso kumapanga kuti tizithaso mane kuti tikwanitsaso kuti ngati tindi zikhwaya zambiri ndiye kuti ngati dziko tipeza tikupanganso produce zakudya zochuluka kwambiri tikakhala tipanga produce zakudya zochuluka kwambiri zina tikhamatani kuti tiyamo mazipanga export kunja kwa dziko lino mwachitsanzo nkhani yomwe timafotokoza NIFE ukhoza kuona kuti production tsopano yakwera kwambiri the target is samalime katatu samalime kamodzi koma ngati dziko tizilima katatu you can imagine tizilima nkhani yokhuzana ndi kulima ulimi wa mvula tikachoka pamene poti zilima ulimi wa nthirira ndomwe panopo wagundika ino ndine madamu amene tayenda osiyana tumachita kudabwa kuti pamene tinafika malo amene ankagawa zipangizo zija kumaoneka ngati palibe chomwe chitani chomwe chichitike koma kudusa kosolero kupita kosolero kwina chimanga chakhwima kale kwina chimanga chija ndiyoti the next 2-3 weeks chikhala chatani chabereka china chikukhwima china ukagulitsa so ukhoza kuona kuti manifesto iyi ndi manifesto yokhuthala manifesto yolemerera manifesto yomwe pachizungu amati it's practical sizongokamba kuti takope Malawi koma zomwe zanenedwazo zikuchitika pa ground so ineyo ndikhoza kuona kuti manifesto iyi is one of the best manifestos ina kuti enawo kayamaka
kuyankhula kumakono kuti amaka chifukwa zomwe zakambidwazo sizongozikamba koma zomwe zakambidwazo zina ndi zina zidamba kale kutani kuchitika andikoma kuti kupitako ndinkhani yongotani yongopitiriza posalidwa apatino ndine tinakaona ku cancer center kuona malo amene amangidwira within 4 years 5 years malo ajatani atha so khozoona kuti nkhani yona kuti manifesto yongoipereka kwa anthu ndicho kuti anthu takope boma lachakwera zimenezo alibe nazo atende chomwe akufuna nena kuti apereke document yona kuti by the end of the day anthu akhutitsidwa ndi zomwe zanenedwa amene momo ndi zomwe zochitika pa ground so ndikhozona kuti inu ndine bwanji tinafotokoza kale kuti zilo zomwe zakafotokozedwa zija tinakaziona ndipo tikazione ndipo tikaziona anthu azionene okha kenaka bwanji tati tizumulire from there kuti imalize bwinobwino after kuti aonetsa anthu zomwe ina ndani kuti zomwe inakaziona madasana siyana mogwirizana ndi nkhani yokhuzana ndi food security komanso kulenga zikhwaya zambiri mdziko muno kupanga create mamillionaires kulenga zikhwaya kulenga mamilionea kulenga makhumucha ndi fundo yaikulu kwambiri imene ili manifesto ya MCP imene ndithu ayionetsera kwa Malawi masiku amene angopitawa mzumuli wanga wazumula kale koposa kuti kodi manifesto imeneyi kabuku kameneka amwachidule kaukamba kuti chiyani ndipo zimenezi anena kale kuti ayi pa ground zamba kuoneka chifukwa so zina zimene boma likuchita makanso kudzera kubungwe imene la NIFI pano likubweretsa zipangizo za ulimi kulimbikitsa ulimi wa nthilira kuti anthu alime katatu akhale ndi chuma nyumba mwawo akhale nchakudya nyumba mwawo komanso kuti dziko lipite patsogolo ndiye tinayenda ndithu madera osiyanasiyana kumene kunaperekedwa zipangizo zimenezi kuti tikasilire kuti kodi progress ili bwanji ntchito ikuyenda motani tinapita kuneno komanso ndi kumwanza uko ukasilira nawo kuti kodi kumeneku iwo ausimba lokoma motani tsogolo akuliona lowala motani nawonso kuti akhala bwanji gulu la mamilionea tikachoka kumwanza kupita kuneno kenaka ndibwerenso tione kuti tinapitanso kwina kuti ukasilira nawo mamilionea amdziko la Malawi masabata angapo apitawo bungwe la NIFI limene liwonetsetsa kuti mdziko muno nkhani ya njala ikhale mbiri yakale mawu amene silidzasiye ukamba kuti chuma cha Malawi chili mthaka ndithu wina afuna safune wina atsutsetsutse wina winye ka wina ogolesi koma nkhani ndiye kuti chuma cha dziko lino ndithu chili mthaka kubwezeretsa mmene tinkachitira padzana nthawi ya kamuzu kunena kuti anthu tikangalike kupita m'minda ndi kuchita ulimi osiyanasiyana NIFI ikutenga masomphenya amenewo motsogozedwa ndi boma limenso lili pano la Dr. Lazarus Makathi Chakwera kuonetsetsa kuti tilekeleke kuwinya upemphetsa upondana chidwi chathu chipite pa nkhani ya ulimi ndipo bungwe limeneli la NIFI ife tikakhala tikamamva tikuombera nkupha zikomwe kuti ayi ikuchita ntchito tamandika ndipo masabata apitawo tidapita malo osiyanasiyana mdziko muno ndi ukaona ukhazikitsidwa kwa ntchito imene amapereka zipangizo za ulimi za ngongole mbewu fetereza mankhwala ndi zina zotero zophatikizaponso masola pump kuonetsetsa kuti tisamadikire mvula yokha iyayi ingakhale pakatikati pa chaka pamene mvula imakhala kuti yaleka yadula kumadikira November Oktoba kuti yambirenso nthawi imeneyo tisangopinda manja koma ndithu ulimi wa mthilira uchitike ndipo amenewo adali masabata ambuyo kodi ntchito imeneyi njeniyeni kapena idali show kodi mmene mayenda NIFI magawo osiyanasiyana napereka zipangizo zimene za ngongole ntchitoyi kugwirikadi ndiye NIFI nati ayi sendani chakuno mudzaone kuti ntchito ija si ya masewera ntchito imeneja si ya pakamera ntchito imeneja si ya mapepala okha koma ntchitoyo ikugwirika ndipo alimi mdziko lonse amene ayandira nazo zipangizo zimenezi kuti achite ulimi wa mthilira kuti ngati dziko titha kumalima kafolo katatu pa chaka kuti ndalama mthumba mwa anthu zisamathe komanso nkhani ya njala ikhale mbiri yakale zimenezo zikutheka ndipo zikuchitika kuna ndili kuno ndi kuneno kwatiye mlauli mudzi mwachi mpadzi ngandalakwitsa inaka ndikonza chifukwa pano ndi amwangisi irrigation scheme nawonso adalenga nawo masabata apitawo ndipo zipatso zake zikuoneka zipatso zimenezo zimene zatikoka ife kuti tibwere kuno kuneno apa ndikhale ndikucheza ndi amayi komanso abambo kuyimirira gulu lonse la mwangisi irrigation scheme kumbira kwangaku ayi ntchito za manja awo ndi zimene zikuonekazi sizokira sofunsa sizokira sokubisa mundole kuti ndicheze nawo dzina langa ndi SCB ukulandirani programu ya lero ya The Zoom pakanema wa MBC kuzikotsa patali nazibweretsa pafupi pamenepa olandira mzake ndani ine ndilandire inu mulandire ine ndikulandirani aha monga alendo athu
ayi ndiye kuti titere yeah kumene kumayi wanga ulemu wanu Ndithu. takunyadirani moyo uli bwa uli bwino lukayena anzathu ayi wabwinonso ifeso tathokoza aha iyayi tiyambe tafunsa kuti kodi gulu limeneli ndizoti sinonse amene mabwera pano koma gulu limeneli mwa anthu angati gulu limene tipo anthu 50 okay ndithu amayi abambo amayi abambo nambanga select basi achinyamatanso momo alimo muno palibenso amene akutsalirayi iyayi faliwiro ndofuna kuthamanga limodzi chifukwa tikachedwa tisiyana mayendedwe ndiye ifeyo tili ndi chimwemwe kubwera kwanu okay monga ine dzina langa ndine William Stima okay amene ndili memba wa gulu limeneli gulu limeneli mudayamba liti gulu limeneli tiliyamba mu April ya detili mbewu ndithu zitafika mbewu kwenikweni tingoti tinadzala mu pa 14 okay April ndithu chaka chomwe chino titangomva kuti anifi ali ndi mwayi wobwereketsa ngongole ngati ife anthu adera lino kwati emulauli tinali ndi chimwemwe titamaona njinga za moto zothamangathamanga umu titafufuza akutiuza ti anyamata amene wati akusakasaka kwa anthu amene angadzipereke kulola kutenga ngongole ndiye ife tinakopeka kukhala pansi ndi azilangizi athu adera lino ndikulumikizana ndi bungwe la nifi ndipo timachita mantha kuti timamva kuti akalephera kupereka ngongole munthu amamugululira nyumba kaya nkutengako mbuzi kaya nkugulisako zina ndi zina timachita mantha ndino atabwera pafupi nafe azilangizi kuti unikira choyenera kuchita tinaona kuti zokumva zimapweteketsa mutu tikaone toka tinafika kunoko kukomana ndi azilangizi athu anife amene athamangathamanga ndikuti chotsera manthawo ndife chabwino yambani muziyese nokha kuzitengera ngongole musaopere kutali musachite mantha ngati no mudzaone kuti ife tidzakugulirani nyumba kapena tidzakuchotsani tiziweto timene muli nato ndiye ife tidakhala pasi ndi azilangizi amene tilimbikisa ndipo tinatenga ngongoleyi ndino ngongole imene titayiyamba nkuona kuti no mantha aja amba kuchoka mbewu zamba kumera nkuamba kulimba kantima kuti ayayi mwina makete pindu lako kutsogoloko mwinapo tipadutsa pakanthawi mungakumbukira kuti mdatenga fetezo ochuluka bwanji mbewu makeji ochuluka bwanji mungakumbukire mbewu ndithu tinandi kg 10 kg okay. fertilizer ndi matumba awiri NPK ndi urea ya mitundu iwiri koma matumba adaipanga awiri matumba awa koma onse amene ndithu tinandi ya matumba 100 matumba 100 noti fifite urea fifite mzake okay ndithudi titagawana alese tatia manazale mene mu mamunda mwathumu panopo tikuona kuti zipatso zake zikuoneka ngakhale ina akuti seka kuna kuti kutsogoka kuti thawa titavala zingwe akuti ma uniform ayana tipatsa anifi chabelero tinangothamanga kuthamangira kuno tayiwala kuti zidzathawa ali mthupi anifi akuti thamangisa ndiye nefe tidalola kuti chabwino kuli bwino tithamange koma ifeyo titakoza zina zake mbuyo mwathu ndiye leronso ayamba kulira pakuona kuti kuli zi ndi mmera kuonekeramo mene mukuoneramo akudandaula kuti tachedwa abale anga taona nanza tochete masekaje akhatu ndi chakudya miyezi imene njala ikuvutamo ndiye ifetu mazati opusa ru anayimba ngoma ochenjera nafe ngoma ituimba ifeno lero tisangala inuyo muzikhala mukulira ndiye ifeyo kubwera kwa bungwe la nifi latithandiza kwambiri ndipo tili ndi chimwemwe poona zipatso zake zimene zamba kuonekera kuti apatu kudyako kulipo apa tione kutsogoloko kwambiri chimene timalira ndi pampu yathu imene inavuta lero pobwera ahediwa kuti yankha kuti pampu ina ikubwera mugwiritsa ntchito ife lero tikuimbira lumanja kuti zinthuzo ife tikolola kwa mbewu zathu panopo zamba kupota zamba kumema ana koma madzi amatichepera ndiye ngati atifulumizire awa mmene akunenera kuti mawu ankuja pampu ikubwera ife tichimwemwe ndipo ife tikuthokoza inu ABC kuti thamangira kuti mudzamve madando athu ife timati tibwereza sirire nawo ifomu chamuna fotokoza kuti wena amati ayi mudzathamanga ati umene from mthupi uliwiro la mtondoboka ifenso nati bodza atwiri tati tikaone kunena zikutheka atu amen tithokoze kwambiri ife yodzatilimbikitsaso mtima podza kuti boma lili ndi chidwi ndi zimene anthu akutani kudera akuchita tithokoze inunso IMPC podzatsimikizira nokha kuti dimbewu imene aboma anapereka bungwe la nifi likugwiritsidwa ntchito mu dongosolo lake ifetu lathu lero ndi chimwemwe tikuti mupitirize kutiyenderabe kuti ino amene akufokawa mwina mwake atithamangireso ulendo wanga ndithu okasirira ntchito imene idayamba masabata apitawo
yogawa zipangizo za ulimi pa ngongole kwa alimi osiyanasiyana amene ali nkuthekera kochita ulimi wa mthirira amene ayandikana m'mitsinje m'makomo mwawo madera mwawo kuti iwo ndiwo asangopinda manja koma athandizire boma kunena kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira. Ndayimaine pano ndithu ndikayang'ana kumbuyoku ndiye kuti ndithu kumeneku ndi kumwanza kuno kwathu ku Malawi koma ukaponya maso chapatali mbali nayo kono ndi mapiri a Mozambiki akuonekera chamtali kuno ndili ndi kwa tiye kaduku ngati sakulakwitsa eni ake akhala kundikoza posekedapa koma mudzi mwa Asamu kuno ndithu kuli wanthu amene anonso adachita gulu kubwera pamodzi kuti ayi ife masomphenya aboma amenewa tichita nawo ndipo thamanga nawo ndipo mbiri ya nkhani za njala ikhala ndithu mbiri yakale kuno kwathu ku Malawi. Mundilole kuti ndicheze ndi mmodzi mwa akuluakulu a Sayamika Irrigation Scheme kuno ku Mwanza timve kuti kodi ntchito imeneyi ikuyenda motani, kodi ntchito imeneyi ikugwirika bwanji komanso isi adazilandira motani. Nanga ndi Lwerebulo amene ndi chair wa gulu limene la Sayamika Irrigation Scheme. Mwachidule gulu limene lidamba liti komanso muli anthu ochuluka bwanji? Gulu limene lidamba mu chaka cha 2007 ndipo gululi muli anthu okwanira 50. Amayi alipo 19 abambo alipo 31. ZZ kuyamba ntchito imeneyi yoti nanunso mthamange nawo ndi zipangizo za ngongole za NIFI munadziwa bwanji nkhani NIFI? Kani tidayimva ndipo tidaidziwa kuchokera ku office ya agriculture. Atatione ifeyo malingana ndi imene takhalira mbuyomu kwakhala kukubwera mabungwe osiyanasiyana kunoko kudzapeka maupangiri ena othandizira kuti nthaka yathu isakokoloke madyedwe abwino ndi zina koma panalibe kuthekera kwina kulikonse kopeza ngongole. Ndiye kwa ifeyo ataona kuvutika kumene timavutika komanso kugogoda kumene timakagogoda kumene timalephera kugogoda kunifiko kuma bungwe osiyanasiyana kuti tikapeze mwayi wa ngongole kuti mwina tionekeko kuti tikulima zinthu za nzeru koma timalephera. Ndiye iwo ifeyo amadziwa kuti kuli anthu uku amene akufuna mwayi wa zipangizo za ngongole adatikumbukira mwachangu atamva dzina la NIFI ndi amene adadzatuza kuchokera ku office ya agriculture kuti kuli anthu uku akusayamika irrigation scheme. Ndipo atabwera kunoko tinkaona ngati nzoti ngati nkhamba kamachabe ngati macheza zodutsa za mbuye mwalendo mukudziwa ndi imene kuti kunoko kubwera chibungwe chachikulu kwambiri ngati NIFI kwa ife timaona ngati kuti izizi mwina macheza koma NIFI itabwera kudzapanga kudzati jambula kulembetsa kenako kupanga zikole zadzaonetsa ngati zimaoneka ngati nzoonadi. Tiyeni tidzafike pa 21 May 2025 yemwe uno ndi tsiku limene linso mpakana mudachira olikumbukira date umakira usunga date ndipo ndi tsiku limene ine sindayiliwale limene dadzapanga launch kunoko woti kudabwera akuluakulu osiyanasiyana malinga ndi nthawi sintha kwachula. Ndi tsiku limene ndiontaona mbewu fertilizer mankhwala ngambwe ndi tsiku linso ndatsimikize ine kuti koma chimanga hija chiteka ndipo mbewu ziyazitheka ndithu pano mukulima mbewu zanji malo okhanga ndi akulu ni maekala angati komanso mukulima pochani pano? Malo amenewa ndi 71 acres. Kunoko timalima mbewu ngati chimanga mukuchionachi komanso pali mbewu za nyemba ngati zikuonekazi zonso mwapakiza iyi ndi sima izikhala ndi ndiwo zake kaya komasusira ino ndithu pali nthungululu kaya uko makamaka khwanya uyu uja bwanji sima osesusa amarelo koma kususa ndiye mukaona apapa maekala amene mwachita 71 mwaterani adakupatsani fertilizer ochuluka bwanji ngati mukakumbukire kuti zonse zitheke ndi mbewu zomwe? Fertilizer amene tidalandira anali 142 bags imene ali matumba onse NPK plus urea. Amene awiri msayiwale patete ndithu ZZ. Ndiyeno pamenepa mukachita masamu ake kuti khetemu pa 71 ekala anthu 50 mtsogolo muno nkhope zili phulipuli mukachita masamu ano amakobidi panopa muona tipotuka makobidi ochuluka bwanji? Angankhani kunena zoona marumba amene tikwayembekezera kuti tingatulutse panopo ndi 2800 chakuti
marumba okha amene kwayembekezera zimene ndi mbuyomo sizimatani sizimatheka ndiye tikapita ku ndalama kuti ligulitse thumba lina lililonse pa mtengo wa tingwa likafifire pini chabu modzichepetsa enawo ndi mawini ena ndi mawini ndiye tikupeza 142 million pamene mbuyomu kunoko amati munthu akalima chiwene kuti alibe moyo zipangizo za ulimi ngati mafertilizer ngati mankhwala mbewu amangorapa imene wakolola kumunda nkudzayisenso ngati mbewu kuno ndikuwuzani amangotenga nkasaka kungokolambika paphuzi ekala imene wakolola mapita nayo ulendo wakunyumba bwana ni ndatani ndalima komanso mochepa nanga sichadyedwa ndakapushi mankhwala naonanso kuti anakupatsani mankhwala mupopera pano zoonadi mankhwala ndithu alipodi adabwera komanso atipatsa ena owonjezera kuti mmera usadyeke mukudziwa kuti mbewu imakhala ndi adani ena amodzi mwa adani amenewo ndi zilombo tofana ndi nchembeleza ndonda timene tikufa ndi mankhwala amenewa ndipo tikuyamika mankhwala ngakupha zedi sakusewera nkulukufe yemwe sakutsala pano zedi ndi taona kuti muchitatu uli mwathirira komatu wamphamvu madzukiro oti kodi nkhani ya ulimi wamthirira ngati dziko la Malawi titautenga serious zitithandiza kwambiri ndipo choyambirira kuthandiza koyamba ndi ifeyo kukhuta anu akameti kulima choyambirira chachiwiri tikatenga mbewu zimenezi ndikuthandizanso ena kudzera poti tithandize kulima maganyu ngati mwina amati munthu anyamuke pano apita Mozambique akalime alima munda mwanga ndamuthandiza timeka pamenepo ndamvatu kuno kuti mapira aja nga Mozambique akuti lumachita uliwiro thamangira ukachita maganyu kweni wake apa mupasana maganyu nokhanokha ndikunena zoona tikakamba nkhani ya kusintha kwa nyengo sidasiye Mozambique kuno kufupi kutero nthoza kuti vuto limene kunda kumapira amene mukwaona kunonso alipo kutero kuti ngati munthu amanyamuka pano kuti akafike kuko ndoti anenoyenda mtunda utali kwambiri koma ndikubwera kwa nife ndikuthandiza zipangizo zimene zikuonetsa mmera ngati mmene ukuonekawo munthu sayenda mtunda utali ganyu alipeza mwamuno wakabazanso amene angatitengeka thumba kamene kopise kunyumba kwake akadya kunyumba ndi ana ake kaya chimanga chikopoledwa kaotcha pansika uyonse akagulitsa inde nkhani ndi zimene zozo ndithu maubwino ngambirimbiri maubwino ngambwingambwe inu mawu anu kuboma achakuyatadeka vinda la mativa mbirimbiri kunifi kuti thamangani anyamata akagwireni ntchito imeneyi maona akithokoza khoza khala utani msana buno tikuthokoza kwambiri amene adapanga bungwe la nifi kuphatikiziraponso a president amene adabwera ndi ndondomeko izi mukudziwa inu kuti kunja kuno kwabwera mu president ambiri ochuluka mu zaka zimene tanenazi zaka 18 sikimuyititalima kwabudisa ma president osiyanasiyana koma mu programu iyi sidapezeke yapezeka mu boma la Dr. Lazarus Chakwera limene ifeyo tikuthokoza kwambiri iwowo popanga ziganizo za mphamvu ngati izi zimene zithandizire kuti ife tikhute komanso anthu ena apindule kudzera mwa ife ndi kuchimika kugwira ntchito zathu kuyankhula kwawo mwamsangala amenewo ndithu ndi acheya a sikimu imeneyi ya Sayamika Irrigation Scheme kuno kumwanza GVH kunene kude mudzi mwa Asamu bambo Lodwero Tebulo chimomwecho chitaonekatu chozaza tsaya kuyamikira komanso kuthokoza boma kuti ayi nifi inabwera kudzakhala ndipo sikupita kwina kulikonse nkhani yake kuthandiza kuti dziko la Malawi nkhani ya njala ikhale mbiri yakale menemo ndimendendera kuno ndithu kumwanza na fotokoza uno kutali kwa basi mwaza wake suja mamudutsa inu uja yayi kutali kwambiri nkatikati nifi sikumasankha malo sikumaona kutalika ikumafika kwina kulikonse kutsogolo kwangaku kuli mapira a Mozambique kusonyeza kuti kuno ndi malire tsinde ndithu malire ndi dziko la Mozambique koma nifi silekire mphwayi idafikanso kuno kumwanza kuchoka kuneno ndi kumwanza kusirira nawo ndondomeko zimene nifi idakhazikitsa ndipo zimenezo sizidapite m'madzi ayi koma zikubereka chipatso tidapita ku Phalombe komanso ku Tcholo kumenenso nawonso alimi akusimba lokoma kuti ayi pa ndandanda pa mdipiti wa mamilioneya zikhwaya zimene Achakwera afuna kuzipanga ifenso tili momo Tcholo komanso mulanje sidatsalire Phalombenso ili momo tapita kuja kuneno ndikukwezeka mapiri kupita kumwanza apa tili kuno
kumulanje nkhani yake ndikulondoloza kalondolondo pa nkhani yotamandika imene abungwe la NIFI akuchita makamaka kupereka zipangizo za ngongole kwa alimi kuti nkhani ya njala ikhale mbiri yakale ndipo kunonso alimi ochuluka atenga nawo maka kuno kumulanje alimi ochuluka akhala nawo ndithu gawo lakutenga zipangizo zimenezi ngongole nawonso kuchita ulimi wamthirira kuti miyoyo yawo komanso ngati dziko tikhale kuti tikusuntha pa nkhani ya ulimi pa nkhani ya chakudya komanso kuthana ndi njala. Ndili kuno kwatiye Nkanda Chole Village kumene ndithu kuliso gulu lotamandika limene ligwiranso ntchito yotamandika kuonetsetsa kuti aya sangopinda manja asangokhala koma nawonso achilimike nawo kuchita ntchito imeneyi. Kambenje irrigation scheme kwasi 1 afuna kuzabwinobwino kuti kodi iwowo akuchita zotani gulu limeneli muli anthu angati ntchito ayamba bwanji komanso chitsogolo chawo ndi chotani. Dzina langa ndi Abena Chedzanja Nkoma Bekete ACB Mundilole ndikeze nawo mote monga nafotokoza kale ndithu ndili ndi acheya pamenepa bambo Blessings Kananji komanso asekretary ali Sichikopa atiuze zambiri za sikimu imeneyi. Muli bwanji umene? Tili bwino inu muli bwanji? Tili bwino. Muli mwanu tu aseki inunso muli phuli inunso mukuoneka kuwala acheya ule mwani asikumwambiri tatuzani mwachidule gulu limeneli mudayamba liti komanso dzina lija kuti linakhonza madongosolo yake mmachita bwanji mbiri ya gulu limeneli? Okay, gulu limeneli linamba chaka chatha ziti 2024 ngati ya ulimi wathu alimi anthirira ya umano ndina kuti titakhala pasi pa gulu tidamva kuvesidwa kuna kuti ANIFI akupereka ngati ngongole ya anthirira ya ndiye ngati gulu wathu tidakhala pasi ngati nalipo anthu okwana 73 amene tinaonesa chidwi time imeneyoyo ndiye of course nthawi zinatiphonya chifukwa anapereka ngati kugulu la anthu anthawi ya mvula ndiye ife tidachiyaliranso tidamva so kuti akufuna aperekenso ngati ngongoleso ya ulimi wanthirira zidatisangalatsa atalumiza ndalangiza zathu adera lathu ndipo tidalembesa ngati ngongole imeneyi kuzera ngati chigawo choyamba kwasiwani Kambenje irrigation yeah. Kufika kuti zonse zatheka malumiza nawo ANIFI zipangizo zabwera zachitika liti zimenezi? Zachitika inali pa 14 June ya mwezi watha. Yeah. 2025. Okay. Inu mwatenga zipangizo zochuluka bwanji komanso mwina malo anuwa ngakulu bwanji asekretary? Zikomo kwambiri dzina langa ndine ali Sichikopa. Ifeyo kunoko kukwasi Kambenje kumulanje mudzi mwa Chole tatenga zipangizo zokwana 86 bags ya NPK 86 bags ya fertilizer. Zipangizo zizatithandiza kwambiri chifukwa pachiyambi mene timalimira timangolima chibwanabwana sitimadziwa kuti tikhuze kukolola chonje koma panopa zatipasa mphamvu ndi kulimbikitsika kuti tsogolo muno tikhala anthu odalira pa ife tokha. Mbuyo mukwambiri timadalira kwambiri kupita kuphiri kokatola nkhuni komano ndi mene ANIFI abwerera kunoko atithandiza ife tikulima mbuyo timasowa kuti lima bwanji zipangizo zimasowa ife fertilizer mene anadulira sitikanakwanisa ifeyo kungotenga ndalama yathu ndikukakwanisa kukagula komano taona chisomo ANIFI atabwera titalumikizana nawo ndikulipasa zipangizo zimenezi. Malo awa ndi akulu motani komanso mwalima chani ndi chani? Malo athuwa ndi akulu 162 hectares chifukwa tili block 1 block 2 block 3 ndiye tonse timalimira pamodzi ndi 162 hectares. Talima chimanga, talima tomato, talima nyemba komanso talima sawawa, mbatata, talima mbewu zosiyana-siyana. Acheya ANIFI akamapereka zipangizo zimenezi amakhala kuti makhala nawo pansi akuchitani kale masamu kuona kuti kodi mukamameza panepa phindu lanu likhala motani mudakhala nawo pansi kuchita masamu kuti zonsezi zikatheka nkuchita mogulitsa azimene mutapeze pano mukhala kuti mulima kobidi ochuluka bwanji? Ya kwambiri chifukwa china kuti samangopereka ngongole mwachisawayi choyamba anatendera minda yathu ataona kuti kukula kwa minda yathu ndiyo yakula motere ndiye kuti ngati telingo lese kuti munthu atenga matumba awiri a fertilizer ni mbewu ndiye kuti ameneyo atha kulima malo osachepera ngati 1 acre pa 1 acre kuti azeye chimanga na kawani chokwana mwina 10 kg ameneyo ndiye kuti apeza matumba osachepera more than 50 kgs ndiye kuti atata kugulisa ko matumba okwana 10 ndiye kuti asandi 40 kg 40 matumba 40 oti atakugulisa kupanga phindu masamali babanja pake. Dola isaka iwe ngawe ekala yake matumba 50 ndiye kuti ukachita ka 50,000 thumba limodzi ndiye kuti munthu phindu lili lochuluka kwambiri mwelemeratu kwambiri muliyana kwambasi komanso monjezerapo sitimangogulisa chimanga chouma timawerengesa kuti kodi chimanga
chachiwisi tikugulisa chimodzi pa bwanji ndeti maona kuti kodi 1 kg ndi chimanga chingati ndeti mawerengera ngati 1 kg ili 1000 ndeti chimanga chachiwisi tikugulisa chimanga 4 2000 ndeti makathawira kumene tikuona kuti chimanga chikugulira ngati ndiona ntajiwo kuti kodi zikukhala bwanji tingawine kwambiri ndikuti mukaonkhetsa pamalo amene mwachita ulimi umenewu kuti kumasamu ake mukaonkhetsa bwinobwino mukhale ndi phindu lotani ngati gulu komanso alese payikhala yake. Okay, sikoma kwambiri. Ngati pa munthu individual pa iwe wekha ndiye kuti ngati ningalime chimanga paoneka mene zimukuchionera ichi kuti mene chipitire bwino mene chachitira bwino mene chisatira ndiye kuti ndizapesa muna mene anene mja kuti mina matumbo usachepera muna 50 kwa 60 kandrama imene ngati kupata ineyo pa ine ndekha ndiye kuti more than 3 million pa 3 million ndiye kuti adipindula kwambiri ngati gulu ndiye kuti pa eka lese alifanya malima kasi kukwana muna eka ngati gulu ndame isachepera kuti 2 chakuti 200 chakuti million ali pakati pa gulu pamene popo mukuona kuti pankhani ya chakudya imene khaya mwina tikuimba ngati nyimbo kuti njala mdziko muno imeja kukhala ngati nyimbo ya fuko lathu nkhani ya njala zinthu zimene zizali zapitirira mmene zikuchitikiramo mukuona kuti nkhani ya chakudya m'makomomo ingayende bwanji. Nkhani ya njala pano ife tathana nayo chifukwa china kuti mmene chimanga chathu imene tilimo mmene boma atithandizira maso a 2020 vision ya 2062 apa pande kuti kwa ifeno kuti tayambira panopa chifukwa kuti njala kwa ifeno ni nkhamba kamwe chabe chifukwa ngati ali machonchi tili maso nthawi ya mvula tipanga business tigulisa ndiye kuti ndalama ina kuti chokudya pa khomo ana azipita ku school ali ndi chokudya pa khomo ndiye kuti school izendaso bwino kwambiri. Ndaona mugulu meneli kuti ambiriso ndi amayi ndi choncho eti uso muli mommo nchifukwa chani mudachiona kuti ifeso amayi tisatsalire mbuyo magulu ambiri amatsogola ndi abambo koma inu kangani mwatsogola ndi azimayi. Mzimayi ndi nzira wa chiliyonse mzimayi ndi amene alofunikira pa chiliyonse ndi chifukwa chake ifeyo ngati azimayi tinaona kuti ndi kwabwino tipite kumene kuja kusiyana ndi azibambo chifukwa nthawi zonse tinazolowera kungopasidwa kaguleni kachimanga ka 2 kg ndalama inayo abambo agwisa kale ntchito zawo koma ife tikakolola timaonesesa kuti tisunge tokha ngati tingamapite tokha kumunda kuja timaonesesa kuti ngati nzibambo ina amatha kubera tigera koni ka 5 kg kokha tikasunge timauza kuti ayi chifukwa ife ndi nzimayi amene timakhala ndi ana pa khomo. Moti moyo wanu ukhale ukusintha chifukwa cha ulimi umenewu. Ndipo moyo wathu ukusintha apapa wasintha kale chifukwa mundamo sitimangolima chimanga chokha timalimaso masamba amene timakagulisa kunsika ndiye masamba amene ajaso amathandizira kuti tipindulebe tisakhale ndi njala. Boma idapeka vindama zankhani kunifi kunetsa kuti ntchito imene igwirike timafuna timve chithokozo chanu maso chimwemwe chanu kuti kodi mungathokoze bwanji kuboma pochita chikulu chimenechi kuyika zindama zankhani kunifi. Ifeyo tikuthokoza kwambiri amuzi mwachole pa zimene atipangira anifi poyambapo timangomva kwa anthu okha kuti zikutere komano taona akubwera mmuzi mwathu ndikuti pasangongole amve kukoma kuboma kuti ifeyo ngongole tiperekadi zaulendo uno zosiyana kwambiri ndikudziwa kuti amabwera pano nzanga abena kuti ndithu mzumula asanafike ayi ndithu khala kucheza ndi anthu osiyanasiyana malinga ndi ntchito mwe timakhala tikugwira kuyenda madera osiyanasiyana kukazumula nkhani zomwe zikuchitika madelawo cholinga nkhani zingati zili patali tizibwese pafupi ndi kumva kuti kodi zili bwanji pa ground. Ulendo walero watitengera ndithu kuna mulenga scheme komanso kuti senawo scheme ndipo ndi mmodzi mwa muonekera group village headman chaoneka makamaka kwati Khwethemule kunoti ndikutcholo ndinene apa kuti mayendedwe athu sanali mayendedwe amasewera komwe tayimika mayendedwe athu makamaka galimoto nkutali kunali kuyenda kudutsa ndithu nkhalango mu estate imeneyi kudzafika kuno komwe ndithu kuli maskimu opatsa chidwi mpaka namba madzifunsa kodi ndikumalaiko kuno kuona kuti zikuchitika kuno aizopatsa chidwi ndipo izi ngati zingapitirire ndikuti dziko la Malawi posayida apa anthu adzida nkhala ndiona kuti ali ndi chakudya chochuluka akusowa nacho chochita chifukwa chakudya chikhali chambiri kwa basi ndipo akusowa nacho chochita kupasa ziweto zikhala zokhuta anthu ndokhuta ndalama ali nazo chifukwa amati akalima ali ndi mbewu zosiyanasiyana chimanga kandi nyemba zonse zimwe kuti ali nazo zochuluka nkhani yonse chifukwa cha ndondomeko omwe bungwe la NIFI lidakhazikitsa kuti alimi tizikafikira madera osiyanasiyana dziko lino ndi kuti alimiwo adzipatsidwa zipangizo zona kuti iwowo adzitokhala ndi kuthekera kuti akhoza matani kumapita kumunda ndi kukalima koma chopatsa chidwi si kudikira makamaka ulimi uja wa mvula yayi koma ulimi wake ndi uja ndithu wanthirira ndemo ngandafotokoza kale akuti tu mlandu wa munda umagawirizidwa pa mundapo ndili ndi alimi awiri mayi mungoneka kumvetsa chisoni bwanji. Ayi sidimvetsa chisoni ngani magaza muzi mwetulira isangalo changochuluka chachuluka koma simuona kuti ndinosangalala
ayi ndinosangalala chabwino ndiso ndi bambo uku inunso mona ngati umvesa chisoni bwayi ine kwanga ndi kusangalala kwambiri pepanda ngamba kucheza pacha ndi pamota ine ndi David Nyauza kuno kwa group achaoneka kumene kumayi Olive Byron kwa group achaoneka tese nawo scheme mene ndimabwera kuno ndimangoona ngati kuti ndikulota tatifotokozereni chinachitika ndi chani kuti mukhale ndi mmera ngati omwe ndikuonawo mmera umanati kodi ndi mu February kapena mwina ndi mu January komatu unotu ndithu ndi miyezi achina July kumaona mmera ngati umenewo poyambira tangu tipatsani mbiri ya makamaka masikimu anuwa chinachitika ndi chani ifeyo mbuyomu timangomva kuti kuli nifi ikupereka fetereza pa ngongole ndiye tili nkati modandaulabe kuti kodi bungwe lizatifikira kena kundimene timamva kuyitanidwa kupita kwa Khwetemule titapita kwa Khwetemule tinakakambirana ndi mazilangizi kuti akufuna ati ngongoze fertilizer ni mbewu ndi mankhwala choncho tinachitenga chinthu chija ndi amfumu achaoneka kubwera nacho kudera kuno titabwera kuno kwafotokozera anthu ku skimu anachilandira kwambiri pozowa kuti ndi chinthu chomwe amachiyembekezera kuti angakumane nacho choncho tinayamba kuyendesa ma process opanga ndondomeko za ngongole kena kwa nifi aja zinatheka anatipasira ngongole yathu ya fertilizer choncho ngati ifeyo kunoko tikutha kuona kuti njala ndiye kuti basi tiyalula mphasa mwina mufotokozabe bwinobwino kuti munapatsidwa ngongole ya fertilizer mwina tangu tipatsani chithunzithunzi mbuyo mwa nifi amene asadabwere ndikunena kuti ayi ndikuthekera koma kupatsani ngongole zipangizo za ulimi ma fertilizer ndi zina zinzake zinkakhala bwanji mbuyomo mmakhalanso ndi chimanga chopatsa chidwi komanso nyemba ngati zomwe tikuzionazi ayi ifeyo ndingothokoza chifukwa mbuyo mmene timayamba skimu ya masikimu athu akunoko timangoyamba moti mwina mwache tichepese njala koma tinayamba kulima fertilizer mativuta kwambiri fertilizer kamakuvuta ndizimakhala bwanji fertilizer mativuta kwambiri ndimangoyesa mwina tipeze kaganyu tikagule fertilizer tithire kumunda koma inali njala yokhayokha njala yokhayokha imene timakhala nayo kunoko ndiye pakhomo poti pali njala moyo umakhala wa mtundu wanji pakhomo pakakhala njala moyo umakhala ovuta kwambiri chifukwa amakhala kuvutika ngati makoloso mavutika mwina makabaza anthu chifukwa komano lero tikuona kuti njala yonse yatha mayi mukuti munayendesa madongosolo onse nkukupatsani zipangizo za ngongole fertilizer ndi zinzake adakupatsani fertilizer ochuluka bwanji anatipasa fertilizer aliyense matumba awiri malingana ndi mulingo wa ngongole aliyense amafunika waneka ndi waneka yamafunika matumba awiri a fertilizer kodi pagulu panu pa skimu imene muli anthu ochuluka bwanji tilipo anthu 65 koma anthu ena anakana tinatenga ngongole anthu 57 anthu amene amakana amati bwanji amaopa kumangidwa kugulidwa malata nyumba zawo abambo akuti ena amaopa kugulidwa malata nyumba zawo tafotokoza zimatheka ati ena kumakana mwayinga tumene zikutheka kwambiri amati chani makudawo amati ife sitingatenge ngongole chifukwa tikuopa anthu azatigululira nyumba tizaswa malo okhala ndi ife chifukwa cholimba mtima tinaona kuti kuli bwino tipite tiyitanise ngongole titenge ndipo ngongole itatenga ndipo chimanga chimene mukuchiona mene chilili munatenga matumba ochuluka bwanji tinatenga wina aliyense pa munthu amatenga matumba awiri a fertilizer 10 kg ya mbewu plus mbewu mankhwala amene tikugwisa ntchito kuno kumunda ndeno pamodzi ino mwina anakupatsani fertilizer ochuluka bwanji mukati pa anthu 65 alesa amatenga matumba awiri anifa anodza khuthula fertilizer ochuluka bwanji kunoko 226 mwati bwa 226 bags matumba 226 bags kukusirani kuti ayi mugwise ntchito mulime mbewu zosiyanasiyana chimanga ndi zinzake atisira ndipo tikolola basi bambo amayi akuti 226 bags zona zimene zotheka kwambiri akupasani fertilizer china chikanonso pano ndi chani atatipasa fertilizer tinatenga kukagwisa ntchito kumunda panopo chimanga ndoti tikolola kwambiri oti njala ife kunoko tizimva anthu kuti madera mwina muli njala koma kwathu kunoko njala ndiye yatha basi timayi akuti kwathu kuno kwa Khwetemule tiye Khwetemule njala yatha ndizona njala yatha komanso ngakhale mbuyo mwana skulu amalephera skulu chifukwa chosowa school fees koma panopa ndikutha kuona kuti tikakolola zokudyazi kukagulisa tikamulipira mwana ku skulu komanso tikhala ndi chokudya chokwanira ngakhale ana otupa apa kali pano pasapezeka chifukwa cha nifi kodi inuyo mene mukuonera mwina munthu amene ali ndi 1 acre akathira fertilizer ake bwinobwino akuyembezera khoza kolola chimanga chochuluka bwanji mabaga angati 40 mabaga anga 40 eti bambo munthu amene wathira bwinobwino fertilizer akola mabaga anga munthu amene wagwisa ntchito fertilizer amene talandira ndo akuyenera kugwisa kukolola matumba osachepera 40 now munthu akola matumba osachepera 40 zimene zikutanthauzanji matumba 40 amenewo ndi amene tingathe kugwisa ntchito ngati mabanja mwathu ena tigulisa tipereke ngongole
mumati mukapanga masamu mwachitsanzo kuti mugulitse matumba 30 ndiye kuti mukhozopeza ndalama zingati tingoti ngati pa matumba 30 paja ndiye kuti mwina munthu wagulitsa matumba 30 pa 45 kapena pa 50,000 si ndalama zochuluka zimenezo mayi ni ndalama zochuluka ndipo zitithandiza mpaka msogolo ngakhale atakhala kuti anife tazasiyana nawo tizathanso kuima kwatha kugula fertilizer ndi kuthira kumunda ndiye pazomwe apanga anifi zinu mukuona kuti zisintha bwanji moyo wanu wa tsiku ndi tsiku kandi pakhomo komanso moyo mwina chitukuko cha dera lakunoko kwa Kwetemule boma Thyolo ngati kwathu kunoko china chilichonse chisintha chifukwa ngakhale kunyumba kuzikhala kuti chakudya chiliko ngakhale sosi kumasowa kanthu fauzi takutenga nyemba kukagulisa kwagula 1 kg ya nyama anandikulawa nyama pakhomo mwati kugulisa cha nyemba 1 kg kukagula so 1 kg ya nyama kugulisa nyemba kukagula 1 kg ya nyama chifukwa nyemba pano pa 1 kg ndi 8000 nyama so ndi 8000 yomweyo zosangalatsa zimenezo baba kwa basi ndipo ana azakhala kusangala pakhumwa kudya nyama kusiyana ni mbuyo nyama maile amasamadya fanyo tizokolola timazisowa fertilizer timamusowa koma lerolo mwana eneka kudya nyama eneka kumwa tea mafuta ozola bwino sopo wabwino chifukwa cha anifi imene alipasa fertilizer ndiyeno zikuoneka kuti anifiwa afikira pena paliponse nanena kale komwe tili kuno ndi Kuthyolo kutali kuti nanena kale olo ni madandala kutako kwina kusitifika tinaita topa pazomwe apanga anifi posakondera akagawidwe kamene kakangongole inu mulima wa mtundu wanji ineyo kwangati ungothokoza kwambiri chifukwa anifi sanakondere agawa ngongole kwa wina aliyense nikufuna kuti munthuyo tipindule kunoko chifukwa popanda anifi kunoko ni njala oti njala singathe muone munda season ya mvula tangotuluka mopanda kanthu koma chifukwa cha anifi atipasa fertilizer tathira fertilizer ku munda wanthilira ndiye kumene koko ngumene njala ichoke kutha mwinanso tikufunanso anifi omwenso asatisiye panopo atipase fertilizer othira kumvula kuti njala imene tichoke nawo panopo pakana chaka cha 2026 tizakhale niso ni njala kunoko pazomwe apanga anifi kukufikirani kuno kwa Kwetemule kutali kwa basi kuti kuchoka Kuthyolo kuboma kudzafika kuno seasonal masewera nafika pena kuti ndi nzanga abena kuti bwanji tizibwerera basi tatopa ndi mayendedwe koma zomwe apanga anifi kudzafika kudera ngati kunoko kwa Kwetemule Kuthyolo kudzakupasani ngongole ngati imeneyi inu muri bwanji ifeyo kwathu ndikuthokoza kuti anifi atiganizira kuti pasa ife ngongole chifukwa kupanda iwo sibwenzi mmera ukuoneka chonchi timalima inde tinayamba kulima kalekale koma timalephera kufika pa ife kuti zipangizo za ulimi zimavuta koma papati kuthokoza komanso kuti kumene mukupitako mukati nenere kuti fertilizer tapasa anthuja wagwira ntchito komanso musatisiye tiyendebe limodzi ife ni ngongole yomwe tatenga ndipo tibweza tikufuna tipange ubale ndinu anifi nanga mawu pomalizira kuboma inu ndi mawu mtundu wanji mukati uziranso abomawo kuti dziko la Malawi pano pali sintha ngati apereka ngongole kunoko kwa atiye Kwetemule grupu chaoneka njala ikutha njala sazamvanso lwa president sazapemphanso m'mayiko kuti ku Malawi kuli njala chifukwa cha zomwe atipangira izi anifi kuti pasa fertilizer wa ngongole kumeneko inu muti mawu anu ndotani kuboma ine ndingothokoza boma potiganizira ndikukalowa ku nifi kuti anifi mulowe m'mizi mukaone kuti kodi mizi muli zotani lero ife ngothokoza kwambiri chifukwa papa njala yatha Malawi ndikhulupira kuti 2026 sazakhala ni njala komanso kumene kuchoka kuno kumapitanso madera ena amene onso mukufunika kuti alimbikise kuti alime moposera mwina mbuyo mmene mumalima iwomo pomafika 2026 khali njala madera amene momo yatha boma sizavutika ndi anthu a m'mizi ngati ife makapempha kuboma kuti mmuzi muno muli njala menemo nimete program ya the Zoom inalanga dzina ndi SCP abena achedzanja nkhoma mbekete kuzilenga badali kuzibweretsa pafupi toanenso mzigawo zina